Makapuso, nagaulan subong sa Palawan kag iban pangabahin sang Mindanao bangod sa low pressure area ngayara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Nakit-an ini sang Pag-asa 395 kilometers west-southwest sa Puerto Princesa City sa Palawan. Manubong tsansa sa among LPA nga mangin bagyo subong adlaw magagwa na ini sa PAR. Sa piyak sini nagapaandam sa gihapon ang Pag-asa sa pag-ulan nga dala sang LPA sa nga posible magtugas ang pagbaha o landslide sa Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Maguindanao, Sultan Kudarat kag Sarangani. Subong agalauman ang pag-ulan sa pila ka bahin sang Western Visayas base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Magaulan man sa iban pagid nga bahin sang rehiyon karon sa hapon. Suno sa Pag-asa apektado sa hangin amihan ang extreme northern Luzon. Easterly sa mga local thunderstorm naman ang lauman sa iban pangabahin sang pungsod.